Mejuah-juah man banta kerina, Moria si ikelengi Tuhan, i japa pe kita ringan bas paksa enda. Sibenaken ka me PA-nta, si ituriken kami arah PA online man banta kerina. Mari ras-ras kita ngikutisa, perlebe ras kita ertoto. Bujur Bapa i Surga, i bas Kam nemani kegeluhen kami, mentasi wari-wari si mehuli si ibereken Tuhan. Kami ngasup ndalanisa erkiteken gejapken kami, Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken kengasupen man kami. Bas kesempaten enda pe Tuhan, kataken kami bujur iberekenndu denga waktu man kami ras-ras erlajar kerna Kata Tuhan, arah PA si ilakoken kami i bas Moria Runggun bage pe Moria sektor kami. Tuhanlah si hadir i tengah-tengah kami, si mereken kami kepentaren, si mereken kami hikmat arah KataNdu, gelah kami pe erpengangkan tole nari kerna Kata Tuhan, tambah kiniteken kami man baNdu Bapa, ras kami pe nggeluh i bas KataNdu, wari lepas wari. Pasu-pasu Kam serayanNdu, si ngasup si nuriken KataNdu enda, gelah ia pe tetap erkemalangen man baNdu ngenca. I bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Moria si kelengi Tuhan, bahan PA-nta i bas minggu enda tanggal 13 seh 19 April, ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 5 seh 9. Enda kari temanta aron si muat bagin, topikta Sidang Sinode GBKP, Sidang Majelis Sinode GBKP. Iogeken kami Kata Dibata man banta, 1 Korinti 3 ayat 5 seh 9, bagenda firman Tuhan. Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kam ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuansa, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahansa turah. Si mahanca ras si niramsa labo penting. Tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Si nuansa ras si niramsa sada aron kap. Tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap. Seh i jenda pengogen firman Tuhan man banta kerina. Moria si ikelengi Tuhan, ya, ngerana kita kerna perpulungen i kuta Korinti, enda situhuna perpulungen si ipanteki Paulus, perpulungen si jumpa ras Paulus, kurang lebih 18 bulan Paulus ras perpulungen i kuta Korinti. Jadi, selama i kuta Korinti radu ras Paulus, perpulungen e ngikutken pengajaren Paulus, ngikutken pengajaren Kata Dibata. Tapi kenca Paulus nadingken kuta Korinti, erbage-bage kecibal perpulungen si ibegi Paulus kerna persoalan-persoalan si turah i bas kuta Korinti e sendiri. Bagi rusur enggo sibegi maka kota Korinti enda kota pelabuhan, kota perdagangan, kota yang makmur, erkiteken i je melala perputaran ekonomi, perputaran duit i je mbue. Jadi, melala kalak si erbinaga ku je ras si nukur ku je. Biasana pe adi ingan perbinagan, perputaran duit i je lumayan baik, lumayan besar. Tambahna ka, ku kuta Korinti enda pe lit ka kalak si rehen ku je, bagi kalak cendekiawan, orang-orang pintar, kalak si orang-orang filsafat, bage, e pe nterem ka reh ku kuta Korinti enda, banci je studi banding, belajar, atau bekerja. Ya. E maka secara pendidiken pe lumayan baik i kota Korinti, sebab melala tokoh-tokoh pendidikan datang ku kota e. Ekonominya baik, rakyatnya sebenarnya makmur, sejahtera, pendidikannya baik, tentu nterem kal kalak si merincuh ku kota Korinti enda. Saja si reh ku kota Korinti enda erbage-bage ka kinitekenna, erbage ka agamana. Si mahanca mbue pengajaren-pengajaren si la sentudu ras Kata Dibata. Tokoh-tokoh filsafat, orang-orang Junani yang selalu mengandalkan logikanya, ia ngatakensa maka kita ini hidup kita bebas, nina bage. Kita bebas, jadi tidak boleh diatur, labo agama si ngatur kita. Kita nge ngaturken agama enda, nina. Em, kehidupan yang bebas itu yang mereka tekankan. Labo ku bas agama. E maka, kerna keselamatan pe la bali pengajarenna ras pengajaren kalak Kristen. Nina kalak tokoh-tokoh filsafat enda, katakenna maka manusia itu bas doni enda ngenca nggeluh, adi enggo mate enggo dung, sudah berakhir hidupnya. Jadi hidup kita hanya sementara selama kita ada di dunia ini. E maka nikmatilah apa yang ada di dunia ini. Labo ndekah kam nggeluh bage. Jadi selama kita hidup, ayo kita nikmati. Bas ia la lit kehidupan setelah kematian. Enda me pengajaren si la payo. E berkaitan, erkawiten ku bas cara hidup si tep-tep wari. Cara hidup. Orang-orang Korinti labo masalah akapna prostitusi bage, nggeluh erlua-lua, nggeluh menyenangkan badan, menyenangkan daging kula. Ya, ganti pasangan, ya nggak masalah. Bage kira-kira. Banyak perempuan, nggak masalah. Karena nikmati. E maka tambah si e, kehidupan situasi masyarakat Korinti enda berpengaruh ku bas jemaat Korinti e sendiri, ku bas perpulungen Korinti e. Berpengaruh. Pengaruhna, perpulungen e pe enggo burlah-burlih ukurna. Uga nge pengajaren Kata Dibata e payo denga nge ras kami, relevan denga nge ras kami, atau pengajaren kalak ah ndai. Ya, jadi perpulungen e goncang kinitekenna. E maka si peduaken, i bas perpulungen e sendiri pe turah perpecahen erkiteken pengajaren si la payo, pengangkan si la seri, akhirnya mereka pun bas sapih-sapih ia pe lit perpecahen. Nina, kam kelompok Paulus, aku kelompok Petrus, kam kelompok Apolos. Karena pemahaman si la seri, si maba Berita Si Meriah ku kutana pe, la ka seri pengalo-ngalona. Lit banna kelompok-kelompokna. E maka i bas kelompok-kelompok e, lit je si cian-cianen, lit je turah nembeh ate, lit je keinginan menonjolkan pengangkanna, pemahamenna, maka dia yang benar, kelompok yang lain salah. Jadi sesama perpulungen e sendiri enggo lit je persoalan, perpecahen. Jadi pengajaran dari luar, kehidupan dari luar mempengaruhi kehidupan jemaat. E si terjadi. Jadi terbegi me situasi jemaat Korinti enda man Paulus, tupung Paulus i kota Epesus. E maka banna me surat man perpulungen i kota Korinti. Epesus nari banna surat. Ras surat e banci kataken surat penggembalaan man perpulungen Korinti. Isi suratna e ndai si pertama, maka pengajaren Kata Dibata, pengajaren kam arus nggeluh badia, erkiteken Kristus e sendiri badia. Jadi kita si ngikutken Kristus, perpulungen si katakenna Kristus e Juru Selamatna, berjuanglah tetap nggeluh badia. Jadi beda kam ras kalak si la nandai Dibata. Geluh kalak ah la banci bali ras kam. Sebagai perpulungen harus tampil beda dari sikap hidupnya, dari pengajarenna, dari perkataannya, dari perbuatannya. Kerina kita harus tampil beda ras kalak ah ndai, bage kira-kira. Ya, jadi belajarlah tetap berpedoman ku bas Kata Dibata. Pelajarilah tole nari Kata Dibata e, belajar, e maka ikutkenlah pengajaren Kata Dibata, sebab kam enggo jadi sada perpulungen si badia, perpulungen si enggo iselamatken Kristus. Bage me pengajaren Paulus si pertama. Pengajaren Paulus si peduaken, katakenna maka kam e situhuna satu kesatuan yang utuh, bukan terpecah-pecah. Labo kam erbelah-belah. Jadi ula erkiteken kami pembawa berita, pengabar berita Injil ku kota Korinti erbanca kam ena pecah. Kami enda, aku, Apolos, Petrus, enda situhuna bali. Kami enda apai pe serayan si nehken Kata Dibata. Cara kami nehken Kata Dibata tuhu pelain-lain. La seri metode Paulus, la seri metode Apolos, labo ka seri metode pengajaren agama yang lain, pengabar Injil yang lain. Tapi amin pe metode kami berbeda, cara kami nehken Kata Dibata berbeda, cara kami erdahin berbeda, tapi kami enda sama-sama serayan Dibata. Kami sama-sama Aron Dibata. Selaku Aron, kami hanya mengemban tugas si ibereken Dibata man kami. E kata Paulus. Jadi, adi kami pe seri nge, sada Aron nge enda kami, uga maka kam perpulungen percah-pecah. Uga maka kam perpulungen e bercerai-berai. Kam arus satu, kam e sada, kam e juma Dibata. Nina Paulus, igambarken Paulus perpulungen e sada lahan, juma, si labo terpisah. Seri nge kerina, kam e Aron Dibata. Kam pe anak-anak Dibata, bali ka nge ras kami. Ula erkiteken kerehen kami, pengajaren kami, metode kami si ngajar, erbanca kam berpecah-pecah. Tapi kam adalah juma Dibata. Kami enda, aku nuansa, Apolos niramsa, tapi si peturahsa Dibata. Jadi kam kerina enda, kami hanya nehken melayani kam ngenca, nehken kata Dibata ngenca, tapi situhuna Dibata nge si mpeturah kinitekenndu kerinana. Bagem Paulus mereken pengajaren. E maka katakenna kam adalah bangunan. Bangunan. Jadi adi bangunan Dibata, bangunan rumah pertoton, la terpersirang, misalnya batu, pasir, lau, ini harus ada keterikatannya. Erkiteken ipersada pasir ras semen, irekat alu lau, e maka banci ia bersatu, e maka disemenkan banci menghubungkan satu batu ke batu yang lain. La terpersirang. Talentanya yang berbeda, karakternya yang berbeda. Lit si jadi batu, lit si jadi semen, lit si jadi lau, lit si jadi pasir, tapi kerina itu menjadi satu, satu bangunan si la terpersirang sada ras si debanna. Jadi Paulus mau mengatakan jemaat itu la terpersirang, kita pelain-lain, karakter kita berbeda, cara rukur kita berbeda, cara kerja kita berbeda, cara kita menampilkan segala sesuatu berbeda. Tapi bas keberbedaan tandai kita sama. Satu, e me kap bangunan si utuh. Jadi Moria si kelengi Tuhan, gejaplah maka amin pe berbeda kita bas Moria enda, beda cara rukurta, beda pendahinta, kerina kita sada bangunan, sada Aron. E maka temanta Aron si muat bagin. Rikutken ku sidang sinode GBKP si lanai ndekah i bas bulan April enda, adi kita Aron, tentu lit bagin-baginta si ateta si bereken guna kelancaran sidang sinode. Aku batu, sada batu kari kubereken, misalna aku pasir, sada sak pasir, aku lau, 1 liter lau, misalna, karena kita adalah bagian-bagian bangunan. Tapi kita sada Aron ndai, mungkin talentaku berbeda. Aku kari kuat bagin ku je, aku nehken puji-pujin arah rende. Aku kari nehken puji-pujin arah landek. Aku la ka beluh landek, nake la ka beluh rende. Aku kari nehken, mereken puji-pujinku arah nikapken senek. Oh, aku kari la lit, senek pe aku la ka beluh, senku saja kari kubereken, misalna. Tapi semua kita berkontribusi untuk kelancaran sidang sinode GBKP. Kai pe labo dalih, sebab talenta kita labo seri, buatenta pe labo ka seri, kengasupen gegehta pe la seri. I bas la seri e labo ipersoalken. Si man jadi ateta, harapenta, kerina muat bagin. kerina muat bagin guna kelancaran sidang sinode, termasuk me menjadi pendoa-pendoa syafaat untuk sidang sinodenta. Jadi enda me kata Dibata si jadi bahan PA-nta, ngarap kami enda banci terrealisasi i bas PA-nta bas sidang sinodenta pe kari. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu, maka iarapkenNdu i bas kami nari e me nggejapken kami enda aron Dibata. Selaku aron Dibata kami ikut muat bagin i bas acara besar Gereja Tuhan sidang sinode GBKP. Kai pe talenta kami banci enda isumbangken kami jadi puji-pujin kami. Buaten kami lit pe banci sada bagin endesken kami jadi kontribusi kami guna kelancaran sidang sinode GBKP. Sampati kami Tuhan, sampati kerina panitia sidang sinode, sampati pe kerina peserta sidang sinode, gelah kerina banci ersada arih ngukuri dahin-dahin gereja Tuhan, janah arah kerina kami si muat bagin enda terpuji termulia Kam. Bujur Bapa i Surga, dengkehkenNdu pertoton kami. I bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin.